GM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Inussivimmiit toqqaannartumik malinnaatitseqqinnissatsinnut isiginnaarluarisi. Unammisut malinnaaffigisagut tassaapput aappaluttunik kiatillit Nuuk Nuumminngaanneersut aamma qorsunnik kiatillit N-48 Ilulissaninngaanneersut. Nuuk 15-eraarluni siuaqqavoq, Nagdlunguarmiut N-48-miut 13-eraaqqasut. Finni, sungiusaasui oqaloqatigaatit ilaa? Suu, tassa Nagdlunguami Nuunu, Lena Ravn Davidsen, eqqaavaa taanna forsvarertik sakkortooq ingerlalluartoq maannamut attatiinnassallugu. Taavalu saassussinerminni uku bakkit imminnut suleqatigiinnerat sakkortusillugu. Ukualu stregimut tunniussinerit aamma attatiinnarlugit ingerlassallutik. Taava Nuummi Ivalu Kleist oqaloqatigigakku imaattoq. Forsvarertik sakkortusinerullugu ukua stregimut tunniunniagaqattaagaat Nagdlunguup unitsinnerullugit. Taavalu sukkasuumik siumut anden bølge. Aap. Taakku pingasut kontrami, ja, kingulliit, pingasut kingulliit sukkatsinnerullugit taavalu saassussinermi qanoq oqassaagut, tålmodigt, aap, utaqqisinnaaneq, ja. Ilaa. Belinda Lange. Angasianik isertitsivoq, tassa taanna. Anden bølge, anden bølge, suu. Aap. Sukkasuumik saassussinermi ukua titarnerup killinganiit tuunanilu sinaaniittuunngitsut, aap, ukua pingasut silataaniittut taakku, ja. Sukkasuumik siumut ingerlattut. Suu. Nagdlunguarmiut ingerlaannaq piareerneq ajoramik uterlutik, taamaattumik Nuuk taamatut ingerlaqattaassaguni målerpaalunnik isertissinnaavaat. Kisianni aatsaannguaq Nagdlunguup pissarsiarigaluarpaa aamma. Stregimut aamma, suu, tunniusseqqipput. Straffertussanngussapput. Suu. Stregi saaminiuteqattaaramikku Nuummiut. Taamaattumik arsamik tuniseqattaarput stregimiittoq. Aimannguaq tamatumuuna uniorlugu. Emilia Sponheden aamma straffillaqqittukasiugaluarpoq, ja, Nagdlunguarmiut. Immaqa aamma misiliitinneqarsinnaavoq tullissaqassappat. Paninnguaq Larsen, Christinaminngaanniit tunilluarneqaraluarpoq. Straffertussanngorpullu. Ja. Nuummiut. Christina. Straffertussanngorpoq. Ai, Paninnguup attorpallakkaluarpaa. Ja. Målini Christinap isertitami arfineq-aappassaa isertillugu Nuuk 17-eraartippaa. Uku unammisut naammasseriarpata tulliuttussaapput angutini SAK aamma Nuuk. Pissanganariaannaapput. Suu, taakku. Naligeeriaannaapput. Qanga immaqa 90-ikkunni. Ilaa, tassa taakkua. Pissangaagineqartartut, ja, unammisarnerit. Finnikkut unammisartuugallarmata. Inuusukkallarmata. Inuusukkallarmata. Tunngaq. Ammaasaq Møller. Tassa Nuullu SAK-lu. Tassani immaqa unammissutigiussaavaat kikkut, tassami trinngorniunnermut angut. Ja, Nuuk uani ajugaaguni trinngorniunnissaminut aamma ila periarfissaq ammanerulissagamik. Massakkut Nuuk suli pointinnannikuunnginnami, Team Sermersooq marlunnik pointeqarluni, SAK aamma suli pointeqarani. Taava aqagu Nuummiut GSS-imut, Team Sermersuumut unammisussaassapput. Ja. Trinngorniutissagunik taakkua, ja, unamminerit marluk ajugaasariaqarpaat Nuuk. Ullumi aamma aqagu. Ja. Taava Nuummut aamma nalunaaqutaq arfineq-marlunut Norsaq HC aamma GSS unammissapput, kiisalu Nuuk nalunaaqutaq 20.30. Suli iluareqqunut ullumikkut unammineq kingulleq GSS aamma Norsaq HC aamma aallakaatinneqarumaarpoq. Taava aqagu arfininngornermi nalunaaqutaq aqqanerninngaanniit arnat Norsaq HC aamma SAK. Nalunaaqutaq ataaseqarpanut ungutini SAK aamma Norsaq HC unammineqarsinnaassaaq. Nalunaaqutaq marlunut arnat Nagdlunguaq N-48 Teaminiullu unammissapput. Nalunaaqutaq sisameqqanut angutini Nagdlunguaq N-48 aamma GSS unammissapput. Nalunaaqutaq tallimanut GSS Nuullu arnani. Kiisalu nalunaaqutaq arfineq-marlunut angutini Team Sermersooq aamma Nuuk unammissat. Uani Erik Kjærmik. John David, ja, natikuneqattaarujoorami, ja, aakan. Tassaana ukua nippunnerissaarsimannguatsiarmat tapertoraat. Una panamerikansk mesterskabernissaanut una nati misiligutaavoq. Ilaa. Aappi. Ikkussorneqarnikuuvoq. Tassa uku nipputsitaagamik, ja, ukua reklamit taava ilaannikkut immaqa tummarneqaqattaarlutik periaraangama immaqalu asanneqarnermut kingorna aamma. Ja. Nippunneri katassinnaasaramik taamaattumik. Piumasaqaataasoq, ja, tusarakku natit immikkut imaat. Tupigilaarpara. Amerikkujataan marloriarlugu unammiartoqataanikuuvunga. Immaqa taanna piumasaqaat nutaasimassaaq, ja, asukia. Ukua TV-mi aallakaatitalernerisa kingorna titarneri allat paanimeeqqusaannginnamik, ila taava soorlu uani Nuussuarmi volleyballtertarfimmi aamma titarneq. Ja. Badmintonertarfimmi. Suu. Okay. Nagdlunguaq arsamik ingerlatsipput. Ai. Arsarli. Igittoorpaat. Ja, katertuunikku. Taava aamma. Kukkuluttornerit tassa. Immikkoortup aappaata aallartinnerani takussaapput. Tassa Nagdlunguaq qanilleriaqqinnissamut periarfissaqarpoq. Maassoq, Emilia Spang. Emilia, ai, Emilia inissiillualaavikkaluarpoq. Suu. Aamma Faasian arsaq akornaqarluni. Soorlu inuusuttuarama taakku imminnut iligiinnikuusut, Kaarnikkut, Emilialu. Emilialu. Ja. Emiliama ilaa Nuummi arsartuunikuuvoq. Suu. Aala Markussen isertitseraluarpoq, målillu niorlugit. 13-17. Minutsit sisamat. Tallimangajaat ingerlareersut Nuuk mumereernermi marloriarlugu isertitsinikuuvoq, Nagdlunguaq suli isertitsinngitsoq. Plusseqattaarluarpoq Nagdlunguaq. Aammalu inissikkuarlugu qulaatigut. Maassoq Møller isertitsilluni. Nagdlunguaq 14-eqartillugit. Minutsit tallimat sekundit 30 immikkoortup aappaani ingerlareerput. Nuuk arsamik ingerlatsipput. Lindep. Issilluarluni. Målip naqqanut arsaq inissilluarlugu isertippaa. Nuuk 18-eqartillugu. Nagdlunguaq 14-eqartoq. Lindep isertitaasa pingajussaat. Uani immikkoortup aappaani Nagdlunguarmiut aallartitsilluaqattaarput krydsinik. Ilaa. Suu. Aammalu kinguneqarluartarlutik. Ui. Maassoq Møller isertitseraluarpoq, isertippoq. Alloqarpallaarunaraluarpoq, sisamariannguatsiarunaraluarpoq, kisianni iserpoq. Taakku eqqaanikuusaat muminnermi anden bølge, ila, assut iluatsippaat. Suu. Taakku sukkasuumik pingasut avataaniittut tunioraallutik. Suu, kisianni uani forsvarimi eqqartugaat suli iluatsilluavinngilaat, ja, stregimut taakku tunniussiniarnerit. Straffinik kinguneqarlattaapput. Ruth Kreutzmann isersimavoq Nuummi. Soorluuna sulisimalluni aatsaat soqaqqammersoq. Ila. Aatsaannguaq isertikuuiga. Aamma Arnarissaq Møller. Sinaani Susaat Kenneth Hansenimut. Aamma. Paninnguaq asseeriallaqqitaqigami. Rutsi arpakkusuilluni immaqa. Suu. Nuuk 20-aartippaa. Nuummiut 20-aartippai. Minutsit arfineq-pingasungajaat ingerlareerput. Tassa mumereernermi Nuuk maannamut tallimaraarnikuuvoq Nagdlunguaq ataaseq. Minuteerneq titarnerup killinganut Nuummiunut anisinneqarmat. Nagdlunguup arsamik aallartitseqqipput. Arnarissaq Møller. Louise Berthelsen. Susaat. Sinaanut. Nagdlunguarmiut parineqarmata. 3 meter. Louise Berthelsen, Arnarissaq Møller. Emilie Sponheim. Nagdlunguarmi taamatut silataani assut misilisaqattaalerami. Immaqa misilissinnaagaluarpaa Louise. Louise isuaniittoq, Louise Berthelsen, inissaani pissarsiniarsaralugu. Talerpianinngaanniit presserlutik. Louise inissanik taamaattunik tunineqaraangami tamatigungajaat aamma isertittarpai. Nuummiut ilisarnarseqqippajaaleramik taamaattumik målinik arfineq-marlunnik massakkut siuarput. Muminnermi målinik marluinnarnik siuaqqasimallutik. Arnarissaq Møller ilumut appakaanniarnerani Navarami Davidsenimit parineqarami 3 meter. Nagdlunguamut. Trine Damgaard, Louise Berthelsen. Ilumut pulaniarput. Aap, ai. Strafferlugu aamma. Ai, straffertussaassapput. Attortoorsimammat Paninnguaq Larsen. Mali. Taanna Fleischer atorluavikkaluarpaa. Ja. Mali dommeriusoq taama ussersaq. Nunaqqatigiakka takusinnaagakku. Naa. Aap. Paasisinnaagakku. Joo. Aimannguaq. Ai, aamma. Aimannguaq. Emil, aappassaa, ja. Pingajussaa straffit annaavai. Immaqa oqareernittut Emilia aamma isertitseriallaqqittarpoq. Suu. Straffit. Immaqa harpiksilerpallaarsimalluni. Suu, 17-21-ersinnaagaluarpoq taakku straffit isersimasuuguni. Emilia assersuillaqqittarami. Suu. Uteriittorujussuuvoq. Qanorluunniit kinguaqqatigigaluaraangamik tassa sukataaginnaavittarpoq. Aimannguaq. Christina. Assersuillualaavik. Driblernerani. Ui. Imminut takunngitsoorunarmik. Minutsit 11 ingerlareersut immikkoortup aappaani Nuuk 21-eqqavoq. Nagdlunguaq 14-eqqasoq. Paninnguaq assersorluarpaa. Ja. Aimannguaq. Joo. Tassa paninnguup volleyballertartuunini aamma iluaqutigerpasittorujussuusarpaa assersuigaangami. Suu, ingammik paraaraangami assut pissinnikkaalluni. Naatsorsuillaqqikkamik qaqugu. Suu. Pississanerluni, asseeriassanerlunilu. Amarana Davidsen, Christina Lange, Belinda Lange. Ui. Sakkortugaluarpoq. Ja. Belinda kisianni arsaq inissinngitsooramiuk. Ja, målmand nalaaginnaramiuk Paninnguaq Larsen. Ainga. Paninnguaq. Angalisumanngajappasitsoq. Nuannersorujussuarmik ussersorpoq. Bænkimiittuminut. Oj, ala. Aqqakaassuseqqusaanngitsumik, aqqakaassimagami. Paninnguaq Larsen, Nuummut isertitseriaraluarpoq, stolpileqqoramiuk, ajattarneqarami 3 meter kast Nuummut. Yes, uku Nuup silataaniittut pingasut uku massakkut tunioraat. Tamarmik Nagdlunguami peroriartornikuupput. Torrak. Tunioraannera kusanaq. Nuka Høegh naggaserluavillugu. Suu. Nuuk 22-aartippaa. Tassa utaqqisinnaalluarlutik arsaq taamatut tunioraaterujooramikku taamaasillutik naggataatigut Nuka Høegh inissami pissarsingaatsiartillugu. Nagdlunguarmi immaqa aamma taamaasiorsinnaagaluarpoq. Isuaniittutik inissanitsillutik. Ingammik aamma Louise. Maannakkut arsamik ingerlatsisoq sinaani måleriallaqqikkami. Ja. Atorluanngitsoorpaa ullumikkut Louise taakani isuaniittortik. Aamma Nuummiut eqqartorsimagunaramikku taanna, Ila. assersugassamik ilageriaat. Una assut nummer 5 isersimasoq Nagdlunguami Karl Kortsen. Pulariallaqqittukasiuvoq arsaq illersorlugu pulariataartarpoq. Iliap titarnerup killinganut. Tunniuteriaraluarpaa iluatsinngitsumik. Kutsip atuarluarlugu. Kreutzmann. Nuuk 23-aartillugu. Aamma uku Nagdlunguami immikkoortoq siullermi arsartut isersimanerunikuusut massakkut immaqa qasulaalersimammat. Ila. Taama taarsereerikkamik malunnarami. Aap, Nagdlunguup tassa arsarnerani. Minutsit 15 ingerlareerput ataasiaannarlutik isertitsinikuupput Nagdlunguakkormiut. Aamma soorlu sungiusaasuat oqareerneratut januaarimi aatsaat iluamik sungiusalernikuupput uanilu illuatungaani Nuummiut ukiut naapajaarlutik sæson aallartimmallu. Sungiusaqatigiinneq aallartinnikuullugu. Ai. Killingani. Tikissimaneqanngitsoq Emilie Stormhøjmik tunivaa. Nummer Susaat Jonathansen. Susaat P. Jonathansen. Tassa taakku Nuummiut muminnermi eqqartorsimasaraluit. Titarnerup killingani tunniusseriarnissat. Uani naluara qanoq pisariaqarsimatiginersoq, Emilia siuarfigivaat. 3 meter avatingaatsiaani. Ja. Taanna aamma pisariaqavinngikkaluarpoq. Kisianni tassa soorlu Nagdlunguarmi taamatut nikeqattaaleraangama arsaq paarinaga aamma nikeqattaarlutik. Tassa periarfissaq takkuttarput. Illuaniillu asuli iniminiillutik tunioraatiinnaleraangamik aamma matusarlutik. Christina Lange imminut pilliutigilaarluni. Nuuk. 24-rartippaa. Seeqquminnik aporunaramik. Kisianni tassa takornartaanngilaq Christina unammisilluni målerniarnermini ilaanni imminut annernissanik soqutigivallaarnagit arsaq isertinniarsarisaramiuk. Kisianni tamatigut makeqqittuaannarpoq. Annernarpasittartorujussuusaraluarpoq ilaannikkut. Tuttarneq. Suusaat minutsini marlunni anisinneqarpoq. Minutsit 17-ingajaat ingerlareersut. Nuuk 24-rpoq, Nagdlunguaq 15-ertut. Marcel Møller. Oj. Nå, paninnguaq. Ja. Ala. Tununngasoq. Belinda. Belinda, yes. Sassarfigineqannginnami. Ja. Aamma asserneqarnani taamaattumik ajornaquteqanngitsumik ilummut pisissinnaalluni. Ja. Nuuk 25-rartillugu isertitami tallimassaat isertippaa. Nagdlunguup sungiusaasuata. Nuunup Rineraam Davidsenip team timeout. Tunniuppaa. Uani immaqa minutsit kingulliit uku Nuuk saassusseriataartarneri pinngitsoortinniarlugit. Ilaa. Taamatut team timeout Nuunup piumasarivaa. Immaqa utaqqimaarneruriarlutik måleriarnerit pitsaanerusut. Immikkoortut siullermitut ingammik titarnerup killinganut tunniunniakkatik iluatseqattaarnikuusatik uterfigeqqinniartut soorlu taanna tunniuttaa. Kisianni aamma arsartaarsereernerani soorunami aamma arsariaasia soorunami allanngornerusariaqarami. Suu. Siornaallu misilissutigigaluarpaa ila anden divisioni første divisioninu anguniunneq. Kisianni aamma soorlu iluatsippallaanngitsoq. Ja. Ajugaluartumik peqatigiiffiit ikikkunaramik. Ja. Taamatut sananissamut. Ingammik eqqarsaatigalugu anden divisionimi ajugaasut. Aamma aamma første divisionimi ingerlaqqikkunik aamma angalaqqinnissaq. Ja. Taanna eqqarsaatigalugu. Ja. Tassami feriassaq aamma atorneqartarami. Ja, taavalu ila aamma aningaasat. Aningaasat angalani. Ja. Akisulluni. Eqqarsaat ajunngikkaluarpoq. Kisianni aamma taava anden divisionimi ajugaasui siorna. Taakku anguttut marluk. Tamarmik SAK-lu Team Nuullu. Siornaava, siornaava. Kiisa eqqaamajunnarpara. Siorna. Aappaa finalemi angupput, aappaa treenngunngikkuni firenngorlutik. Ja. Taava eqqarsarnalaarluni aamma taakkua angutinngitsoortut immaqa taakku kingulliusunut Nagdlunguanut. Imaat Norsakkunnullu immaqa taamanikkut, ai, 2 minutsertussaassagaluarpoq. Suu, Christina Immaqa taakkua angutinngitsoortut unammillerluarsinnaagaluartut. Suu. Norsakkunnut Nagdlunguanullu. Kisianni eqqarsarnartorujussuuvoq ilaa klubbit tamakkua soorlu Nattoralik K33 peqataasarnikuuvoq siornatigut Kaassassukkukkut. Ja. Qanoq isillugu uummarsaqqissinnaanissaat taamatut aallartitaqaqqittalernissaammata unammersuarnermi. Håndbold immaqa oqarsinnaavoq ukiuni kingullerni siuariartornikuugami imatut meeraallunilu håndboldersimanngikkaanni. Ja. Malinnaanissaq ajornarluni. Aamma taanna ajunngilluinnarpoq kisianni mooqarsinnaavugut ilaasortassaraluanut kingusinnerusukkut soorlu illoqarfinni immaqa minnerni matu meeqqanik håndboldinik ingerlatsisinnaanngitsunut ajulaarami ila. Taava killeqalersitsilluni. Kisianni aamma una piumassutsiminik, kajumissutsiminik suliarujussuugami, peqatigiiffilerineq, sungiusaasuuneq, taava ila immaqa piumassusillit kisimiippallaalerlutik aamma qasullutik ipisaruneramik ikiortissaaleqillutik. Soorlu assersuutigalugu GSS ingerlalluarpoq, tunuaniittuupput siulersuisugissaartut ikiortigissaarlutik. Taamaasillutik sungiusaasut eqqarsaatigissanngilaat aningaasannarniarnissaq imaluunniit atisassat tamakkua. Sungiusaasut sungiusaanik suliarissavaat taava bestyrelsimiittut sinneri makkua aningaasannarniarnerit, sponsorissarsiornerit tassa aalluttarpaat. Suu. Taava illoqarfinni mikinerniittut taakkua aallussisut suna tamaat isumagisassanngortaramikku. Suu. Uggornarpoq taanna. Aamma. Taava aamma immaqa illoqarfiit ilaanni soorlu peqatigiiffiit marluuppata, illoqarfiillu angiissusaat eqqarsaatigalugu holdinut marlunnut soorlu meeqqani naammannani, aamma akunnattarluni taanna. Ilumut. Holdit taava taakkua ila ataatsimik suleqatigiillutik. Suu. Klubbi qalipaataa immaqa pivallaarnagu illoqarfitsik aallaaviginerullugu, suu, pingaartinnerullugu. Taavalu aamma meeqqat taakkua pineqartut. Unammineq. Minutsit 45 sinnilaarlugit qaangiuppat naammassineqassaaq. Nuuk 26-qarpoq. Aana, kusanaq. Ikioqatigiilluarnermikkut. Ja. Ila. Nagdlunguaq 16-eqarpoq. Nagdlunguaq første halvlegimi 13-eraarnikuulluni massakkut 16-eraaginnarpoq. 21 minutsit pingasoriaannaq isertitsinikuupput. Ai, tunilluavippaa. Ai, Mannguup titarnera killinganiittut Tanja. Uani femmernerminni Nuummiut siuaqqanermut. Ila. Tunuani susoqarnersoq femmertup isiginngitsooramiuk. Aha. Taamaalilluni Ai Mannguaq sani bakkiminngaanniit ilumut pulalaarami suna tamarmi ammarpoq. Ja. Motorvej. Ja. Ammerujorsorfiusinnaasoq. Pilinta. Pilinta. Issallualaarpoq taakani. Ila. Aallartinnertulaariarluni. Ja. Unamminerup immikkoortuata aappaani assut isaatitsilluarpoq. Arfineq-marloraarpoq immikkoortup aappaani, immikkoortoq siullermik ataaseraaginnarnikuulluni. Ai Mannguaq aamma ilummut appakaallualaavileraluarpoq. 3 meter kast. Louise Berthelsen, Ai Mannguamut. Ai. Ai Mannguaq ilummut appakaalluavillugu. Taava. Isertitsivoq. Irina Petrussen minutsit marluk anisinneqarallarpoq. Nuup arsartuini. Ajaannagassani tiummiinnartorumiuk. Suu, imaluunniit ingerlatiinnagassani. 28-18. Minutsit arfinillit sekundillu 30 amigaataapput. 18-28. Ai. Qiasunngunaannartoq arsaq isorpoq. Akeqqat, assersuisut. Assersuisut. Eqqoriarlugu. Eqqoriarlugit målmand qulaatilaannguarlugu. Akunnattoortillugu målmand. Suu. Målkone. Mannguaq. Aka Larsen. Aamma. John David. Isilaarfigaaq aajuna. Matermut. Amerlanerpaat. Ja. Nå. Tullissaani immaqa liimmernerulaassavaat taava. Suu. Liimmertarsoralugu. Suu. Asattarnerini aamma imaattoq. Kaanngarnissaanut aamma qanillisaarunarami. Ja. Qujanarmi massakkut uani GM-imi taanna paasivaat, Panamerikarnissaanut taava allatulaaq imaattornerussuaq. Suu. Qulakkeernerussuaq nippusimalluarnissaa. Minutsit arfinilingajaat umiaataapput. Nuup aamma Nuup arnartaasa unamminerani. Nuuk 29-aaqqapput. Nagdlunguaq 18-eraaqqasut. Immaqa oqaatigereersinnaavoq tassa angutini Nagdlunguup aamma GSS-ip finalernissaa taanna qulakkiipajaarpoq. Ja. Unnugu GSS Norsaq HC-mut ajugaasinnaagunik tassa qulakkiissavaa aamma. Qulakkiissavaa. Aamma arnani Nuup aamma GSS-ip aamma finalernissaa aamma qulakkeeripajaartutut aamma oqaatigineqarsinnaavoq. Michael Larsen, Nagdlunguaq, nalliunnartillugu isertitsisullu isertippaa. Takanani talerpiata tungaaninngaanniit assut iserteqattaarpaat. Ila. Talerpimmi. Ja. Mooleriartaraluarlutik. Aamma Kaaranni uani unammersuarnermi isersimappiarnikuunngivikkami. Ja. Taamaakkami immaqa aatsaat isertinneqariarami. Nilloqqalaartoq. Nilloqqalaartoq. Nå, straffertussaassuk. Christina uani siuarfiginngitsooramikku. Ja. Isersimaffiginnaramikku taamaammat. Ruth Kreutzmann. Isertitseriartussaavoq. Ai. Niorluit. Aimannguaq. Ata Larsen. Andreas Møller. Toorpassaaq. Christina. Aamma qulaatigut. Aamma. Sissuulaavillu. Suu, aamma imaattoq motorvej ammagami. Ja. 100 kilometer sorfiusinnaasoq. Ila. Aka Larsen. Aamma. Torrallavillugu. Ila. Nuka Høegh. Tunniunnerluppaa arsaq. Suu, iliminut tunniuteriarunaraluaramiuk. Aleqqaminut tunniutiinnarlugu. Minutsit pingasut amigaataapput 30-20 Nuummut. Uani akunnattoorunarami Equtsi siuarfigami. Ja. Emilia Strømheden tunniunneqarnerani. Minutsit pingasuujunnaarput unamminerup naanissaanut. Unamminerup immikkoortup siulliani nuannersilaavikkaluarpoq. Suu, angusaqattaarlutik naligiillutik. Angrebsfejl, ja. Aamma atortaa. Ulintap aporamiit. Aamma silataani pissinnaagaluarpoq. Ila, ilumut. Sapiivinngikkaluarpoq. Ja. Aamma oqarsinnaavoq ukioq manna saassussinermi takukulerpaavoq pulaniarnerit imatut. Ilaa, avataaniit, tassa. Isertitseriarnerit akuttunerupput. Emilia. Emilia persorpaa. Kusanaq. Assersorneqaraluarluni. Ja, sina ataatigut imaattoramiuk. Underhånderamiuk. Forsvari. Takussaavallaarneq ajorpaa. Ja. Tusaasimavaatigut avataaniit isertitseriarnerit amigaataasimasut. Tullissaani oqaqqikkut immaqa aamma. Nuka Høegh. Straffernik. Ja. Tussarsivoq uani. Feltip iluani assersorneqarunarami. Aamma nammineq isertitseriartussaassuuq Nuka. Sakkortujaarsuusarami aamma Siikarimik. Qularnaatsumik arsaq isertippoq. Minutsi ataaseq sinnilaannguarlugu amigaataavoq. Kinaami taama uani arsarluarnerpaat toqqagaassanerpoq. Belinda soorlu arsarluarnikuuvoq. Ilaa. Toqqarneqarsinnaasut ilagissagaat. Suu. Nallunnguamiissaguni immaqa Aimannguaq. Ilaa. Imanarsinnaavoq. Louise Berthelsen. Louise. Ja. Kiisami taakani periarfissarsigami atorluarpaa aamma. Kisianni Emilia tunioraalluavittarpoq aamma. 31-22. Ai. Unammineq. Ja. Immaqa isertitat kingulleq uani. Ja. Isertitami qulingat. Isertillugu. Joo. NUUK 32-artippaa Belinda Lange. Taamaammat tassa ilimanarsinnaavoq uani unamminermi. Unammilluarnerpaat. Ilaa. Belinda Lange. Toqqagaasinnaassasoq. Kisianni taama qatanngutaa Christina. Christina aamma. Taanna ilimanarsinnaavoq. Aajuku unammisut. Imminnut. Unamminermi qujareeriarunik tassa. Toqqarneqassooq uani. Unamminermi. Unammilluarnerpaasimasoq. Yes, kinamita toqqagaassava? Arniku aamma tunissutisipput suunuku pooqattaasannguit. Suminngaanneernerput uku. Timersortartorpalaarneq. Suunerpa uku immaqa Timersoqatigiit Kattuffianninngaanneersuarput. Timersoqatigiit Kattuffianninngaanniit saskeerannguit. Suu. Allarutaasiviunngikkunik skuusivissat. Aappi. Aappaappoq. Aamma Skuunupput. Ilaa Skuunut. Unammineq tassa naammassivoq 32-22. Erniinnannguarlu. Tassa angutini SAK, Sisimiuneersut aammalu Nuuk. Unammineersut, unamminerit aamma tikaatinneqarumaarpoq uani toqqaaneq. Takulaarlutigu. Uani unamminermi unammersuarnerpaatut. Yes, Nuup arsartuini nummer 6, Marianne Andersen. Tupaallappasippoq inuttaa. Suu. For anden halvleg isersimagernikuunngivippoq. Yes. Finnilu, naggataarallarpoq uani unammersuarnermi. Ja. Ja, neriuppugut ajunngeriarutta immaqa aappaagu. Aallakaatitseqqikkumaarluta. Aallakaatitsiffigeqqikkumaarlusi. Qujanaq. Uani naammassilluarumaartoq. Ila. Qujavugut. EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut.